Shalom ras mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan, si ersikap guna mabai khotbah Minggu tanggal 30 Agustus 2026, i bas Minggu ngergaken hak asasi manusia. Sekapat sana kita ersikap i bas sermonta, mari sipindo kepentaren man Tuhan i bas pertotonta ras kita ertoto, ertoto kita. Sehken kami melala bujur man bandu Tuhan i bas keleng atendu si tetap nemani kegeluhen kami seh bas paksa enda, sekapat sana kami guna ersikap i bas sermon kami, Klasis Medan Deli Tua, pasu-pasu kami bas kami ersikap enda Tuhan, gelahna tambah pengangkan kami, pengertin kami, dingen reh tetapna ka pe ukur kami guna nehken katandu seh kari bas paksana. Kemahendu si mabai sermon enda pe Tuhan masu-masu persikapenna. I bas Jesus Tuhan kami reh kami ertoto. Amin. Jadi bas khotbah Minggu 30 Agustus 2026 si reh enda, bengket kita i bas Minggu ngergaken hak asasi manusia, invokasionta tersurat i bas Kuan-kuanen 31 ayat 8, e maka pengogenta i bas kitab Jakup bindu 2 ayat 1 seh 4, bage pe kerna khotbahta tersurat i bas Kejadin bindu 1 ayat 26 seh 28. Alu tema sentudu ras tempas Dibata. Sebagai kata perlebe man banta kerina, hak asasi manusia ntah pe HAM e me sada konsep mendasar i bas kegeluhen sosial manusia, erpalasken pengakun kerna martabat ras nilai si lit i bas tiap-tiap pribadi manusia. Sebagai hak universal, HAM jadi prinsip etika si menuntut penghormaten nandangi kebebasen, keadilen ras kesetaraan tep-tep pribadi. Adi siperdiateken arah perspektif teologi Kristen, maka konsep enda erpalasken alu paguh i bas pengajaren maka manusia itepa sue ras tempas Dibata ntah pe imago Dei, seh maka tep-tep manusia lit martabatna si la banci ikurangi ntah pe icabut ise pe. E maka pembebasen kerna HAM la saja relevan i bas bidang hukum ras sosial, tapi pe berfungsi sebagai perenungen teologis kerna pendilo kalak si tek guna ngergai, njagai ras memperjuangken martabat kalak si deban sebagai wujud nyata keleng ate Dibata. Adi sipepayo i bas ogenta Jakup 2 ayat 1 seh 4, Jakup alu tegas menegur praktek diskriminasi i bas perpulungen, khususna perbedaan perbahanen nandangi kalak bayak ras kalak musil i bas perpulungen. Arah gambaren sekalak dilaki si make uis si mejile ras make cincin emas ialo-alo alu mehamat, sedangken kalak si musil si make pakaian si merigat-rigat iperlakuken alu la mehamat. Jakup nuduhken kontradiksi ntah pe perbedaan antara pengakun kiniteken man Jesus Kristus ras perbahanenna nandangi kalak si deban. Kalimat "Ula kam erkiniteken alu rayo-ayo" ayat 1, enda menekanken maka kiniteken man Kristus, Tuhanta e, harus siusih. I ja Tuhan Jesus jine pe ia la pilih kasih, ia la ia ngenin status sosial manusia. Istilah rayo-ayo enda ncidahken memihak man sekalak jelma erpalasken penampilenna, jabatenna ntah pe kebayakenna, labo erpalasken nilaina selaku tinepa Dibata. Jenari ikataken Jakup maka perbahanen enda mpeturah perbahanen si la mehuli si teridah i bas ayat 4. Adi sipepayo bas Alkitab bahasa Indonesia ayat 4 nina, "Hakim dengan pikiran yang jahat." Teridah maka kalak si rayo-ayo pasti ngadili alu erpalasken patoken doni, labo erpalasken sura-sura Dibata. Alu bage ogenta enda menekanken maka diskriminasi e me penyimpangen i bas kiniteken kalak Kristen, sebab enda bertentangen ras karakter Dibatanta si adil. E maka Jakup ngajuk kalak si tek gelah membangun persadan kiniteken si ncidahken kekelengen, keadilen, ras kesetaraan, i ja kerina kalak ialoken, la ngenin soal status sosial ntah pe ekonomina, tapi ialoken i bas si kukapana pe i bas kegeluhenna. Jenari kekelengen Tuhan, i bas bahan khotbahta Kejadin 1 ayat 26 seh 28, e me sada kata Dibata si nuriken kerna asal usul, identitas ras pendilo manusia. Pernyataan Dibata i bas teksta ndai, "Sijadikenlah manusia sentudu ras tempasta si menam seri ras kita," nuduhken maka manusia lit kedudukenna si khusus i tengah-tengah kerina tinepa erkiteken ia ijadiken selaku imago Dei menurut gambar dan rupa Allah. Konsep enda labo berarti manusia memiliki persamaan secara fisik ras Dibata, tapi justru mencerminkan karakterna, moralitasna, ras kengasupenna membangun relasi, bage pe tanggung jawabna guna mewakili pemerentahen Dibata i bas doni enda. Selanjutna, penciptaan manusia selaku dilaki ras diberu, enda menegasken maka dua gender enda memiliki martabat si seri i lebe-lebe Dibata ras ngaloken mandat ilahi guna ndemi doni enda, ngalukenca ras engkuasai kerina tinepana. Bas ayat 28. Mandat enda labo melegitimasi, tah pe mengizinken kita guna mengeksploitasi alam alu berlebih, ya. Sebab i bas Kata Dibata enda mereken tanggung jawab si tuhuna man banta selaku manusia si kin harus mperdiateken kegeluhen tinepa si deban. Alu bage, perikop enda menegasken maka tep-tep manusia lit nilai ras martabat si melekat i bas dirina erkiteken rehna i bas Dibata nari. Janah idilo guna nggeluh i bas hubungen si payo ras Dibata, sekelewetna bage pe kerina tinepa Dibata. Adi siperdiateken perspektif etika Kristen, Kejadin 1 ayat 26 seh 28 enda mereken dasar teologis guna ngergai martabat manusia, kesetaraan kerina manusia, ras tanggung jawab guna mewujudken keadilen ras kesejahteraan i bas kegeluhen bersama. E maka i bas invokasionta, kekelengen Tuhan, Kuan-kuanen 31 ayat 8, enda sada nasihat moral si menegasken tanggung jawab tep-tep kalak guna memperjuangken tah pe merdiateken kalak si la banci ngerana guna hakna. Perentah kapitilah kalak si la ngasup nampati dirina, labo saja imaksudken man kalak si secara harafiah la ngasup nampati dirina, tapi pe mengarah man ise pe si tertindas, terpinggirkan, tah pe la ergegeh guna ndatken keadilen man dirina jine. Ayat enda menekanken maka i bas kita la ngelakoken kai pe i bas si idah ketidakadilen, enda labo pilihen sue ras kepentaren Dibata. Sebalikna, kalak si nggeluh i bas kepentaren idilo guna makeken pengaruhna, katana ras perbahanenna guna njaga keadilen ras mempertahanken hak-hak kalak musil. Adi siperdiateken arah perspektif teologi Kristen, Kuan-kuanen 31 ayat 8 enda ncidahken biak Dibata si memihak nandangi kalak si tertindas, ras mereken dasar etika man kalak si tek guna ikut terlibat aktif memperjuangken keadilen, ngergai martabat manusia ras njaga hak-hak kalak musil. E maka adi sipepayo telu teksta enda, ogen khotbah ras invokasionta, siidah teluna teks enda melengkapi perenungenta, tah pe mereken palas teologis guna kita ngergai hak-hak tiap-tiap manusia. Khotbahta menegasken maka tep-tep manusia ijadiken rikut ras tempasna, tah pe tempas Dibata, e maka lit i bas ia martabat si seri, si rehna i bas Dibata nari, janah kedudukenna pe seri i adep-adepen Dibata. I bas bahan pengogenta, Jakup mengutuk kerina bentuk diskriminasi si merendahken martabat manusia, sedangken i bas invokasionta, iajuk kita ntah pe idilo sebagai anak Dibata, ikut terlibat aktif memperjuangken ras mempertahanken hak-hak manusia, bage pe keadilen. Alu bage, teluna perikop enda ncidahken maka kiniteken man Dibata arus icidahken arah mehamat nandangi hak ras martabat tep-tep manusia, la ngenin soal status tah pe latar belakangna, tapi memandang kerina manusia bali kedudukenna. Alu bage, kerna si enda kari la menumbuhken sikap pilih kasih satu dengan yang lainnya. E maka arah temanta, sentudu ras tempas Dibata, ngajuk tep-tep kalak si tek guna merenungken, apakah sedekah enda sikapna, katana ras perbahanenna si tep-tep wari ncidahken penghormaten nandangi martabat manusia i bas kegeluhenna, i bas perpulungen kalak si erkiniteken, nggeluh alu prinsip imago Dei, la saja ngakui erga kerina manusia i lebe Dibata, tapi pe maba Kinirajan Dibata arah kekelengen, keadilen man kalak si deban. Alu bage, mehamat nandangi martabat manusia labo terjeng sada kewajiban moral saja, tapi sada perwujuden si konkret, tah pe nyata i bas kiniteken man Dibata si nepa kerina manusia sue ras sentudu ras tempasna. Pengakun maka manusia sentudu ras tempas Dibata ntah pe imago Dei merupaken palas utama segelahna pandangen kalak si erkiniteken ngenen dirina seri ras kalak si deban. Arus sieteh maka hak tah pe martabat manusia labo itentuken arah arta, jabaten, suku, gender, kengasupen tah pe status sosial, tapi itentuken identitasna selaku tinepa Dibata. E maka tep-tep bentuk diskriminasi, ketidakadilen tah pe la mperdiateken hak kalak si deban, enda merupaken penolaken kempas Dibata i bas dirina. Kebenaran enda itegasken mulihi i bas ogenta i ja Jakup nulak perbedaan si memihak man kalak bayak ras merendahken kalak si musil. Kiniteken si tuhu-tuhu la saja teridah arah pengakuan secara verbal, tapi pe arah perbahanen si adil ras dom kekelengen man kerina jelma. I bas invokasionta pe ndai isingetken man banta, gelah kalak si erkiniteken ula pasif, ya, i bas ngidah ketidakadilen, tapi justru idilo guna jadi sora man kalak si la ngasup membela dirina. E maka ngergaken tempas Dibata i bas kalak si deban berarti memperlakukan setiap jelma alu adil, membela kalak si tertindas ras berjuang guna kegeluhen si ncidahken keleng ate Dibata. Jadi enda me kerna piga-piga cataten si banci peseh kami bas sermonta, bas paksa enda. Tuhan Dibata ka si masu-masu persikapenta tole. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas Kam enggo ngatanken kami ersikap i bas sermon kami enda, bahan gelah arah kai si enggo ipelajari kami, enda kerina tuhu-tuhu banci nambahi persikapen kami, dingen seh paksana pe, bereken Tuhan kepentaren man kami guna kami banci penehken kataNdu alu mehuli sentudu ras peraten Tuhan. Bage me pengarapen kami man Tuhan, reh kami ertoto arah AnakNdu Jesus Kristus pematang kegeluhen kami. Amin.